Mae cychwyn dialysis wedi golygu tipyn o newid yn fy mywyd. A dyna'n bersonol oedd y prif ofn. Sut bydd hyn yn effeithio arna i o ddydd i ddydd? Am 30 yr wythnos, am 4 awr ar y tro i fi'n glwm i'r peiriant yma. Ond mae hwnna'n beth positif, oherwydd mae'n golygu bod fi gallu byw bywyd normal ac i fi dyna'r peth pwysig. Ym Mhrydain ar hyn o bryd, mae dros 7 miliwn o bobl yn dioddef o glefyd yr aren, a 1.2 miliwn o rheini ddim yn ystyried bod y salwch arnyn nhw. Bob diwrnod mae leiaf 20 o bobl yn cychwyn dialysis, triniaeth sydd yn achub bywydau. Dialysis yw ffordd i creu'r gwad a mae'n cymryd drosto gwaith be byddai'r arenau'n neud fel arfer. So mae dialysis mae 2 ffordd chi'n gael trwyddo'r gwad, neu maen nhw'n defnyddio tiwbyn sy'n mynd mewn i'r bola i cael gwared o'r toxins mae'r corff yn creu, a hefyd y dŵr sef ddim gallu cael gwared o ran y ywrin rhagor. Mae cwrdd â Jen fan hyn wedi bod yn dipyn o ysbrydolaeth oherwydd i fi wastad yn ofnus am bopeth a mae Jen mor positif a mae'n cael ei adnabod wrth gwrs fel brenhines ar adran. Ond Jen, ers faint ych chi'n cael y triniaeth yma? Fi wedi cael y triniaeth hyn nawr ers 30 mlynedd. Fel mae hwn wedi effeithio ar eich bywyd chi o ddydd i ddydd? Fi wedi bod yn lwcus iawn, fi jyst yn cadw mlaen dy gwaith, mynd i gwaith bob dydd, a it is what it is. Mae rai fi wedi, mae'r ffaith bod gymaint o'r tîm fel Anne-Marie fan hyn yn siarad Cymraeg yn gwneud byd o waniaeth i fi, chi'n twmlo môr gartrefol, a mae'n bwysig bod pobl fan hyn yn twmlo'n gartrefol Anne-Marie, yn dweud? O, mae fe'n, achos mae pobl yn dod mewn am amser hir. Bydden nhw yma am y bore, so falle bydde Clive yn dod mewn am 7 o gloch, a wedyn bydden nhw'n cwblhau triniaeth erbyn byth 1 o'r gloch. Ac i nodi'r diwrnod heddi, pa ffordd well i ddod â phawb at ei gilydd na mwynhau ambell gacen a phaned mwyn codi arian a chodi ymwybyddiaeth o'r ddiwrnod holl bwysig yma. Mae'n bwysig i bawb i weld beth mae dialysis yn neud a pan chi'n ddim yn teimlo'n hwylus i adnabod bod rhywbeth yn bod a jyst i fynd i'r doctoriaid i weld, i gael gwad cymeryd. Os chi'n teimlo'n ddioel, mae'n bwysig chi'n mynd i'r doctor i cael checo a pawb dod mewn i'r dialysis wedyn i wneud chi'n well. Ni'n gweld cleifion yn y clinics yma o oedran ifanc i henaint. Does dim rili amser pryd mae'n mwy bwysig i chi edrych mas amdano fe. Yn yr uned yma, nid triniaeth yn unig mae'r ysbyty yn ei gynnig, ond dysgu pobl sut i weithio'r periannau mwyn derbyn y dialysis o adre. Ni'n dysgu pobl i ddeud popeth ar ei hun, a rhoi freedom i nhw'n fy gytre, i wneud popeth gytre, a neu dialysis yn controlo nhw rhagor, maen nhw'n controlo dialysis nhw. Mae'n bwysig iawn. A dyma fi wedi cyrraedd nôl yn y studio ar ôl gwario bore yn Ysbyty Treforys, lle mae'r tîm sy'n gofalu amdano yn gwneud gwirthiau i sicrhau bod pobl fel fi gallu cael triniaeth yn y bore ac wedyn dod nôl i'r gwaith yn y prynhawn.